Marah sungguhan. Bah. Minar mana Minar? Ya, Pak. Bah, kau kuliah siang ya? Kau sama Kartu kan? Minar, tolong ingat kata-kata Papa. Kenapa kucingnya Asia? Taunya kucing tetangga nyari lakinya kali. Sia ngantuk nih, Nya. Sia, emang lo nggak ada PR? Udah Sia kerjain tadi siang, Bang. Udah sama tidur kalau ngantuk. Iya, Nya, ya, Beh. Ya. Ya, Bang. Iya. Nya juga udah ngantuk. Belum sholat, Isa. Iya, belum sholat. Enak. Iya, Beh. Alamak, udah rapi kali kau ini. Udah, Mas. Sampean cepetan ya. Nanti keburu Kong Diman datang. Cepetan pakai baju. Alamak, takut kali gua sama Kong Diman itu. Alamak maning, alamak maning. Nanti kalau Kong Diman datang lebih alamak maning, ngerti? Udah cepetan. Iya iyalah, tapi kita sendiri kan belum sarapan nih, Met. Alah, wis lah, urusan sarapan. Nanti di jalan baik. Udah, bantuin aku lah, kau pakaikan aku ini. Sampean kok wong Batak kayak Janoko sih ya? Sekalian kancing. Lelet. Be. Sepeda udah tua masih dipakai juga. Bang, Sia berangkat sendiri aja deh. Lagian abang pakai nggak kuliah segala lagi. Loh, abang kan mau ke bank nganterin babe ngambil duit. Sekalian abang mau nyobain motor baru. Kagak ngiler Sia sih. Abang mau pakai mobil mewah kek, pakai helikopter sekalian. Kagak ngaruh, Bang. Nggak ngiler, tapi kok nadanya sirik begitu? Ayo. Ye, siapa yang sirik? Sia cuma bilang kalau Sia kagak ngiler. Kalau Sia nih ngilernya nih malam-malam nih keluar sini nih. Tapi kalau sama abang yang ngontrak di sono, lu ngiler nggak? Ngiler kan? Kalau itu mah TOPBGT, Bang. Tapi abang mah ngomongnya doang sih. Temuin ke Sia, comblangin sekalian. Ternyata dia benar-benar senang sama Bang Bonar. Duh, si Kong buru-buru amat. Mau kemana, Kong? Wah, roman-romannya mah lagi sewot nih. Mau ke rumah si Memet, mau tagih kontrakan. Udah berapa bulan nggak bayar-bayar. Cuma kandang kambing aja susah bayarnya. Sia, Ya, kalau lu mau nyari pacar buat laki lu nanti nih, jangan yang kayak dia. Menang rambut klimis, pakaian rapi, lagunya kayak orang kantoran. Gak ada dasi digedein. Duitnya kagak ada. Si Engkong, terus kayak gimana, Kong? Cari yang kayak Engkong. Buset, si Engkong pede banget. Sabarlah, Belanda masih jauh loh, Met. Cepetan, Mas. Ini dipakai sepatunya dong. Alamak. Nanti keburu Kong Diman datang, ini bisa diusir. Iya, tapi jangan kau tarik-tarik macam kuda aja aku ini. Ya ampun. Met. Cepetan. Aduh. Memet! Hah? Tuh kan, bener. Kong Diman datang. Waduh, ini gara-gara sampean sih. Lelet. Aduh, kepriben kayaknya. Aduh, Mas. Tolongin ini, Mas. Aduh. Memet, keluar lo! Memet! Memet! Selamat pagi, Amang Kong. Amang si Amang. Mana si Memet? Dia sudah pergi, Amang. Hah? Setan alas tuh anak. Kabur-kaburan lagi. Lo bilang Mas Memet ya, lari ke lubang semut gua cari tau gak lo. Susah amat bayar kontrakan. Maafkanlah dia, Amang. Dia belum punya uang, Amang. Kapan punya duitnya? Hah? Ini tanggal berapa? Ya sabarlah, Amang. Nanti kalau sudah ada uang, kami pasti bayar lah. Ah, lu samanya berdua kayak kentut. Ah, lu contoh no si Elis no. Bayarannya lancar. Kalau gua mampir di warungnya disediain kopi sama gua yang dombret. Eh, lu bilangin sama si Memet ya. Kalau belum bayar juga besok, jangan tempatin kontrakan gue. Tahu nggak lu? Iya, nanti ku bilang sama dia, Mang. Lu juga, lu kan numpang di sini. Kalau belum bayar juga, lu jangan tinggal di sini. Lu angkat kaki dari rumah gue. Iya, Mang. Kalau begitu aku masuk dulu, Amang. Aduh, aman. Aman, selamat, selamat inyong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari situ ya, Kong? Iya. Iya, jangan marah-marah dong, Kong. Kagak enak didengar sama tetangga. Bagaimana gua nggak marah-marah? Kontrakan-kontrakan gue wajar aja kalau gua marah. Iya, Kong. Cuma marahnya salah, Kong. Salah gimana maksud lo? Begini, Kong. Sebenarnya yang cuma tahu kuncinya itu cuma saya. Kunci apaan? Kalau kunci rumah gua bawa. Bukan itu, Kong. Maksudnya, Kong, kalau Engkong punya kunci berarti kan butuh anaknya. Nah, dengan kata lain anaknya itu kan butuh... Ya, ilah, masa Engkong kagak ngerti apa? Ah, maksud lo ginian? Ya, itu Engkong ngerti kan Engkong udah tua. Ya, mamang gue udah tua. Kalau nggak tua nggak dipanggil Engkong sama lo. Iya, Kong. Ya, Berapa nih? Ya, jangan mahal-mahal. Emang urusan apaan sih? Ya, 50 juga cukup, Kong. Lah, 50.000. Iya. Enggak deh. Nih, gua ada 20 nih. Kalau ya, mau. Nih, kunci sekarang mahal, Kong. Ya gua tambahin deh, goceng deh. Tuh. Hah. 25 ya, Kong? Iya. Sekarang begini, Kong. Saya mau kasih tahu sama Kong nih, ya. Mm-mm. Sebenarnya si Slamet udah bayar. Hah? Udah bayar. Cuma duit itu nyampenya ke siapa? Ke Okim. Jadi Engkong duitnya udah nyampe di Okim. Kemana si Okim? Kemana? Nah, kalau Engkong mau tahu di mana si Okim adanya, ya rasanya perlu dilicinin lagi, Kong. Ya Allah. Lo kayak agen rahasia aja lo. Nih gue tambahin deh 10.000 lagi nih. Nih, tuh, ini buat ongkos nih gue nih ntar. Iya, si Okim di mana ya? Di mana si Okim? Aduh, di situ kali, Kong. No, ada orang. Awas lo si Okim. Nanya aja, Kong. Ntar ya. Iya, Kong. Larang mau kemana ditanya. Sampai besok sih nggak bakal ketemu. Gue juga kagak tahu. Bodoh ah. Yang penting gue udah dapet duit. Engkong Diman udah pergi? Ya, sudah pergi, tapi entahlah kalau misalnya dia. Hah? Datang maning, Mas. Tolong, Mas. Temuin, Mas. Aku barusan begini. Walah, sampai kok malah ngeledek sih. Bukan begitu, yang penting kan sekarang Kong Diman sudah nggak ada, jadi aman sekarang, Met. Oh, jadi aman ya? Ya, yakin? Aman. Yakin lah. Alhamdulillah. Nanti sore aku mungkin dari kantor langsung ke airport. Jangan lupa itu ulos, tolong masukkan ke dalam koper. Alat cukur juga, alat cukur. Jangan sampai lupa. Untuk keperluan di rumah, uang masih ada kan? Kalau ada yang perlu dibeli, pakai kredit card sajalah. Atau barangkali ada yang perlu dibayar selama 2-3 hari ini. Arisan. Atau mungkin cicilan barang. Bah, kau ini geleng, ngangguk terus. Macam siam aja. Ada apa rupanya? Marah sungguhan? Bah. Minar mana Minar? Ya, Pak. Bah, kau kuliah siang ya? Kau sama Kartu kan? Minar, tolong ingat kata-kata Papa ya. Kau konsentrasi saja dulu dalam kuliah ya. Kau jangan pikirkan si... Ah ya, pokoknya kau kuliah sajalah ya. Kau minta apa oleh-oleh dari Medan? Barangkali perhiasan? Mas dari Medan kan bagus, kau juga suka. Bah, Ada apa kalian ini? Hah? Semuanya pada membisu. Protes apa kalian sama aku, ha? Ngomong dong, ngomong, ngomong. Siapa yang protes? Orang kita nggak protes apa-apa kok, Pak. Ya sudah. Kalau gitu Papa pergi dulu ya. Tolong ingat kata-kata Papa. Konsentrasi dah kuliahnya dulu ya. Jangan mikirin macam-macam dulu lah. Papa pergi. Ironis amat hidup gue ya. Lebih-lebih dari anak yatim. Nah, dia pengangguran permanen. Mau makan aja susah. Kapan gue bisa kaya? Ketangkep lo sama gue lo. Oke. Mari duit gue. Ngomong enak aja duit apaan sih, Kong? Duit kontrakan gue. Gua mari. Duit kontrakan yang bilang siapa, Kong? Yang bilang tuh agen rahasia gue. Si Slamet tuh punya tunggakan sama gue. Kenapa lu yang pakai duitnya? Agen rahasia, agen togel kali, Kong ah. Okim, lo tuh dari kecil gue tahu. Lo kejebur di sumur tuh siapa yang tolongin? Masa gue lo tipu juga? Orang lain boleh lo tipu. Sumur-sumur jangan disebut-sebut, Kong. Yang udah nolong ya nolong, udah. Sekarang fitnah lagi ah, yang enggak aja, Kong ah. Ya ampun si Oki. Kong. Duit apaan sih yang jelas dulu, yang bener? Duit kontrakan. Si Slamet tuh nunggak sama gue. Terus hubungannya sama saya apaan? Nah, lo pakai duitnya. Wah, ini namanya udah nginjekin hak asasi, Kong. Ah, jangan ngomong soal HAM. Yang punya HAM aja nggak peduli. Tapi Kong kan mesti dikripifikasi sama si Slamet. Klarifikasi, klarifikasi. Gua yang sekolah pun bambu tahu, lo nggak tahu sok tahu lo. Makanya baca koran, lihat berita di TV. Tapi Kong, saya kan bener-bener kagak tahu, Kong. Pokoknya gua mau tahu. Besok tuh duit mesti di tangan gua aja deh. Stop dulu, jangan sembarangan. Saya merasa nggak ngambil, enak aja, Kong ah. Ngasih agen rahasia gua yang ngomong lo. Agen lagi. Udah, pokoknya gua mau tahu besok ada duit di tangan gue. Wah, nekat banget sih, Kong. Ini si Slamet kurang ajar nih. Nggak sanggup bayar gue disangka ngambil duitnya. Mesti dikrifikasi bener-bener nih anak nih, ha?